ke bɔ̈ ku juiir keek aya, go thiëëk go tim, ku thiëëk monyde. So kënë akaar ba lɛ̈k wek, wek nyïïr ke kɔc ɣer. Duɔ̈kkë ber ala thii nɔm markuɔn. Exam kïn kë ca gɔl lueel, jie tɔ̈ wën yïn na bï monyduɔn tek, ku lueel an, kɔɔr käŋ kadiäk, ke ca gɔl lueel kë tueŋ ë yäth, can en acie moc miɔɔc ë kë ciɛm, ke ba ya riääk. So, na cie moc ë piŋ, ku cï ŋic nɔm, ke ba ye riääk. So kënë apiɛth arëët, bäkë looi. Wek an, ë dɔc nyuc ë cäär thar ënë, cäär Pale. Acïn kööl can ɛn nyan piɛth Pale bɛ̈ɛ̈r tɔ̈ ke yuaai, akɛn kɔn tïŋ ke cam alawa ke lɔ baai lɔŋ Pale. So we marken ke nyïïr, ku we wärken ke nyïïr, mɔ̈kkë kënë nɔm adhieth, na nɔŋ nyan ë cam alawa, ke jie pɔl ëköölë. Jie pɔl ëköölë, duɔ̈kkë bɛ̈ɛ̈r cam alawa, can kɔc juëc ye kɔc thiaak, ku ka man tɔ̈m ë cääric, aa kek nɔŋ nïïm wuut, ku ka kek nɔŋ nïïm agen. Ku kɔc nhiaar yic tɔ̈m ë cääric, acïn nïïm agen. So kënë akɔɔr bäk nyiɛɛi piɛth. Ɣɛn, në biäk Pakeer, ke ye mɛ̈thduɔn, ɛn kën yɔ̈ɔ̈k wa bɛ jam në këden, ku alëu ba lueel amääth, na kën ke tïŋ ke cï bɛ̈n, ke message yen cï lɔ ke cï gääu, ku kek aake kɔɔr bï ke bɛ̈n ke cï röt juiir, bï Salatin bï ke bɛ̈n, ku bï nyïïrken bï ke bɛ̈n, ku bï yïdarinken bï ke bɛ̈n. So, ke yen warɛgɛ ayök ke wäär ëköl, ke ke röt juiir. So, kek acä apology acï ke yen idara ë röt thii, ku acï idara cï accepted. So, kënë yïn raan kïn Pakeer tïŋ ëlë, du lueel yeŋö yen ë Pakeer yen ë liu në kën në Pale yic. Can kööl wäär Pale acï lɔ në kën ë Pakeer yic. So, kënë atɔ̈ aya. Ɣɛn ë mɛ̈th ë raan cɔl Jɔŋ Aguto. Ɣɛn ë Marial ɣɔn miɔɔc cï miɔɔr ë dau kïn kënë, dan ɣɔn cï cuɔi ayen. So, ke ayen duɔ̈n acï bɛ cuɔi ëpëth, ku ka tɔ̈u bɛ̈n ɣɛn ëmɛn anhiaar. Na cak riu në bäny, ku nɛŋ kënë Pale looi, ke ɣɛn bï ya bɛ̈n, ɣɛn bï ya tɔ̈u ke ye member duɔ̈n. So, aya lueel ɣɛn cï guarantee Pale. Jɔt rɔt Jɔŋdït, arɛ̈ɛ̈r kënë wën ë wäl en cɔl Makuɔl Mayen. Ayeku yök acït mɛɛn Jɔŋdït, min wäär röt kï ke baai kën ë dɔm agut cï mɛnë. So yïn Jɔŋdït, shukran në tɔ̈u tɔ̈u wën aya. Idarin ke Pale ëbɛ̈n nɔŋ kɔc ŋuan, ë ke tɔ̈u në bäny yic ë run wäär, ku jɔl aa röt thii. Wek cak leec arëët në röör piɛth cï we rïïr wën ë kɔc määth kënë week, agut cï ëköölë. Ku yïn idara jadid lɔ nhial nɔŋ nyïïr ku röt thii ku diäär, wo bï kɔ̈ɔ̈c ë week, acïn kööl bï wo kɔn mɛi week, ee kënë bäk ë loom aya. Muktam ë nyïïr, nyïïr ke Kawaja, ke kï liu, ë ka ya lueel yen, we organizers, kënë muktamden, bï we wo ja yök, can bï ke la yen envelope den, në thaa cï we la nɔŋ wook. Ku envelope abï nɔŋ 200,000. Shukran. Maŋkë de, maŋkë bɛ̈ny, maŋkë acïn bɛ̈ny. Raan ba bɛ cɔl next në India, na lɔ bɛ̈n alë, please, ba time ba luɔi observe, because aköl da cï cuɔl. So the next person ba cɔl ë acting chairperson, Bor Community Youth Association, ku raan ba cɔl Aŋan Ajaŋ Aŋau, can bï nɔŋ kë thiin den bï dhiɛɛr. Maŋkë acïn bɛ̈ny Aŋau ke bɔ̈. Protocol remain observed. Ee yen, wëu Anyidi, wëu muɔ̈th, acting chairperson de UCYA man cï jäl ëtɛ̈ɛ̈n akɔ̈u, ku muɔ̈th week. Aluel jäl cä muɔ̈th, but an tɔ̈ ɣɛn week ëtɛ̈ɛ̈n. Ɣɛn man ë ŋa jɔ tɔ̈ në nyindït. Kä ba ke lueel, Ëköölë ë kööl piɛth tëdït, ku nɔŋ nyïïr ke kawajat. Na cɔk nyïïr kawajat cɔk liu, ë ya deŋ ke kɔc, ke kɔc muɔ̈ɔ̈th awël, aa kɔc ë ke lɔ ajuɛɛrë. Ajuɛɛr, ajuɛɛr tëdït, bï kek yïn piŋ, bï në lony në ye manë, bä la thïn, ke ke lëk alueel, ku ë paan ë kawajat, ë paan tëdït, yen ë nɔŋ ɛn ë dɛ̈ wun nyan kawajat. Ë kën aa juëc aya, ɛn wun nyan ku dɔɔk, ka dhil wël adɛ̈ wun nyan kawajat. Ë yadɛ̈, nyïïr akë cï aliu, ku na liu nyïïr ëtë, ë ka ke piɛth adɛ̈ buk röt thɔn nïïm. Cï na liu keek, ke nyïïr ke bä tɔ nyïn ke neec, cï man në rɛ̈c nyïïr thör në ke rɛ̈ɛ̈r piny. Kë ye tɔ̈, mɔ̈th ayuk tïŋ röt paan ë kawajat. Because bɛ̈i kawajat cï nïn mɛt, ku na ye nyïïr kawajat ye mat ëlä, ke ka yuk dhil tïŋ ë ke dɔ̈ɔ̈r community ë tɔ̈ nɔŋ paan ë kawajat or paan Anyidi. Ë kënë ya thiëëc në wɔɔk, akɔɔr bï nyïïr kawajat bï ŋö thïn bï ke ciëëk ke bï ke aa looi. Diäk de BCYA, ë ka jɔl tïŋ ënɔɔnë, thiëëc ë kan piny, ku IEC ë kuany. Acï IEC kuany në, ë raan cɔl Ŋɔŋ Aluɛɛr, Ŋɔŋ Abɔ̈ɔ̈r, acä tïŋ ënɔɔnë ë jam ënɔɔnë, ë jam kɔ̈kken cï ke lueel, ë wun nyan kawajat yadɛ̈. Ku raan ë cï wä riaar, Riaar Manyaŋ yadɛ̈, atɔ̈ adɛ̈ raan ë kääc kënë. Ayuk lueel tënë na nɔŋ delegation, ku ye bɛ̈nykun aa bäk ke cuɔ̈r, ku bï election dɔ, ku bï la thïn yadɛ̈, na yïn raan tök ke yïn bɛ̈ny de kayamat. Ka kɔɔr bäk delegate bäk dɔc gam yadɛ̈, acïn piɔ̈ɔ̈th ë yï wɔk thïn ënë week. Wäär yï dhamanda, cï rɔt a cuɔ̈r bï ɣɔn wɔk thöc kan piny, bïk thöc bï kan piny. Ë dhamanda, kuɔn ë ŋadï kuɔn wën ke bï ba gɔ̈ɔ̈r delegate kuɔn. Bï gɔ̈ɔ̈r bɛ̈n. Ke kë lëk alueel, ee yen piath nɔŋ ke yadɛ̈, apath yadɛ̈ ku nɔŋ kɔc kɔ̈k yadɛ̈, bï tïŋ yadɛ̈ na nɔŋ nyïïr kɔ̈k, kë yïn kën ke looi looi. Ke nyïïr kɔ̈k, bï yïn ku ɛn abï yï, ɛn abï chairperson, acting chairperson, bï ɛn bï yen, bï ɛn wël delegate kënë. Kë bä lueel yïn kawajat, bï yïn kawajat, awɔ jɔl ayo, ë maktab de BCYA. Kënë wɔ dhil tɔ̈, yen tɛ̈n tɔ̈ ŋan Ajaŋ Aŋau, ɛn ke acting nyin de manë. Maku acin, maku acin. Yen kë ya kɔɔr ba lueel wek diäärë, an cï dhuk jamic. Wek diäär ka Anyidi wedhie, ke ka dïït ye kaman. Dɔ̈ɔ̈r wek tuny thaar ku wek nyuc ethok ba jam. Akɔɔr ba röt jɔt wedhie, ë luɔi akɔɔr röt dhɔ̈ɔ̈m ë diɛɛr. Na ya lueel cï röör kuɔn ke caal, kë röör kuɔn aa kääc ëbɛ̈n, jat kë röör kursi nïïm. Yen ke ba laŋ lueel ë të wën kënë. Kɔɔr ba röt jɔt ku ka ca tïŋ wek cɔk kɔc luɔ̈k ba keek. Ku nyïïr ka Anyidi aluɛl akë cien bï tï ba piu ba ke la bɛ̈ɛ̈i ba ke bï yen kaman. Wala tɔ̈ wan program da, ku raan ba cɔl man thiɔ̈k bï bɛ̈n, ë former commissioner of Bor County, yen ka bï bɛ̈n bï lɔ̈ŋ wël thiic në bï dhiɛɛk, that is James Thorkur. Please, you're welcome. Maŋ kuec cin bɛ̈ny, maŋ kuec cin bɛ̈ny. Wɛ̈t kuan pan ë na cak tïŋ abɛ̈n ya de wec cuk ke loor arëtic yï mot moto ku jɔl a EM16 wec cuk ke loor ku pan ë kuan ka Anyidi. Welcome. Cïn wa loor ya. Cïn wa loor ya. Aywa. Tɛ̈ Nhialic pïïr. Kɔc Anyidi. Kakë diu maath. Wän ɣɔn Bor. Malual Gabriel. Ke thɔ̈ɔ̈ŋ ënë. Yïn ca welcome. Protocol observed. Kë kaar ba lueel ke, wek kɔc Anyidi, Anɔŋ kë cuk looi bï lɔn, ɣɔn looi kër man Acol. Go raan dɛ̈ go lueel, ku lueel, duku tuɔɔr, duku miɔɔc purtha bï cam. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Lueel, duku tuɔɔr miɔɔc purtha bï jam. Arac piɔ̈u. Ku anɔŋ kɔc tɔ̈ ë jam kënë yic, na dek aa lek ë yɔ̈r. Aluɛl ala yïn raan acïn dec ke wɔ ba ye wɔ ye. Yïn ca ŋiɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n ënhial. Kë lɛ̈k yïn ke, ke kan piööc ë jam, ke kan piööc ku jäl bäny akɔɔr, thiɛɛi Nhialic pïïr. Anyic amana jam. Anyic amana jam arëk awär kɔc kɔ̈k. Anyic riëëu tëde. Ë ɣɔn kɔc kaaŋ kër Palei, në raan cï bɛ̈n kër Palei, ku cï raan cä luɔ̈k rac ka luɛl ke mɛnh ke welcome, kɛn ye raan pan Anyidi. Thiɛɛi Nhialic pïïr. So wek akɔɔr ba nyaai. Kar ba lueel ke, wek kɔc pan Anyidi nɔŋ ajuër kuɔn ya ke looi. Ee kɔc dït cï rik awär wɔɔk ë run. Ba yen anɛn ë ke looi pan Palei ke cie wɔ ye ŋɔ̈ɔ̈r nɔm buk ya tɔ̈ thïn. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ana run ke 58, tɛɛr raan dït. Yeŋö cï tök ëtɛ̈ɛ̈n? Luɛl alɛ, aluel Gabriel Jɔk në ka ke thiɛɛth anyiɛɛi ke yiicde, ka kuɔn ke thiɛɛth aka la döör döör. Ee yen ŋɛk ŋɛk la ŋuan ku la ŋɛk ŋuan ke amar ariääk. Man ë wëdun apiɛth yïn Gabriel, wɔ bï jäl aguɔn guɔn wan kakuɔ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku na ca thiɛɛth yïn aa cɔl yïn yï diɛɛr, ku yï wär lɔ luel ke kïn jam ala thok kɔ̈th, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn acï bï jam arëët, wek kɔc Anyidi. Ɛn ka ye Tor Kuur, an, amɛɛthuɔn. Ku wek kɔc cï guiir ënë wedhie ke paan Bor. Acïn kë kɛ̈n ke luɔi ɛn kaar taŋ wek ŋa de ke bän jam arëët, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ye Tui, ye Nuɛɛr tɔ̈ baai tënë, ye wek kɔc ke Bor County, ye wek kɛ̈n ke luɔi ɛn ke na de ke jäl ba lɔŋ taŋ wek, wek ke guɔ riëëu, ke cïn kë ca yiɛ̈n wek. Ëmɛn acïn kë jam ya ŋaŋ, na de ke bän a jam, ɛn kɔɔr jam, ɛn kɔɔr jam, ɛn ka cän lɔ kanitha yi, ɛn cï lɔ kanitha yi ba lɔ muɔ̈th. Acan kɔc aya lɔ kanitha yi wɔ thiɛth thïn, kanitha këde da lääu, ye kɔc lɔ jam, ka kuɔ luel keek, ku ɛn cï lɔ kanitha, thiɛɛi Nhialic pïïr. Nhiëërkï atɔ̈ kenë week, wek kɔc ke Jonglei State. Nhiëër wek ɛn, acan kɔ̈k ba ya taŋ kɔc gup ba ya lɔ kanitha yi, na la thok kɔ̈k ke riɔ̈ɔ̈k, nhiëërkï wan week. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn acï bï jam arëët, amï kɔc ëtɛ̈n rin ë wun wa ku jɔk rin ajëk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc ajuɛɛr, kɔc ajuɛɛr bɔ̈, please, committee lakë cï mïthku. Program da cä rɔt piɛth raan next ba cɔl man thiɔ̈k ke interview tën ka bï bɛ̈n thïn. Ke wän man ba gäi dï ke panan yen ka buk cɔl. Wɔ ba bï muɔ̈ɔ̈th dïn tök. Wän man ba gäi dï yen ka buk cɔl, ku bï baai bï muɔ̈ɔ̈th dïn tök. Ë raan kɛ̈c tïŋ ɛn cɔl Gäi, Gäi Diŋ Mariɛɛr, Gäi Duɔ̈ɔ̈r Kuei, ɛn cɔl Gäi Diŋ Makɔl, ɛn muɔny Palek. Palek da ë nɔm tök cï bï thok. Acä lëu aba tëkec. Ke ba lueel ke panda. Töŋ tueŋ. Kë cït kënë akën kɔn them pïïr deec. So, kë thiin ca looi, na ca yen diɔ̈ɔ̈ŋ, ke ka piɛth abï ŋoot ke bɔ̈. But anɔŋ kë thiin ba kɔn lɛ̈k wek ënë. Anɔŋ ke ye lueel, acïn kë thöŋ ke paandun, acïn kë thöŋ ke wundun, ma ke dïït ya panda nhiaar, bï cïn kë thöŋ ke yen, ke loi riɛl kai wok, ye galam kai wok, wɛ̈t bï lueel ke Baibel, ke ye luŋ lueel, panda ye rɔt nhiaar, cieŋ tök bɛ̈n amal, cieŋ la bɛ̈n bɛ̈n, aliu de ke, wai cieŋ dɔ̈ɔ̈r, panda ke ŋiɛc cieŋ, acïn me ku raandït. Palek aŋaatu. DJ. Maŋ kuɔc cïn pananda, maŋ kuɔc cïn pananda, ku le kuɔc cïn pandït ë të bɛ̈n dït. Nyïïr ka nyïïr de piny wëi aa ke yïn, na nɔŋ të bï wën ë cɔl ku ba wɛ̈t ku panɛn ba ke nyuɔɔth, can kuc cïn kuc ku cï panɛn ba bɛ̈n wɛ̈t ku panɛn ke bɛ̈i kɔ̈k aa lor keek. Ba jäl kɔc nhial tuŋ ba kaman, please, na lɔŋ të bï wek ke nyuɔ̈th, ke nyuɔ̈th ke keek. Raan ba cɔl man ë wan mara yïn Gäräŋ Kuur yen ka bï bɛ̈n, ka bï program bï bɛ bï dɔm thok bï la tueŋ kën week. Wek cak leec, wä ŋot wä tɔ̈ tök. Come and welcome. Aiwa, wä cïn maŋ MC Sadiq, Victoria Mamugena Yɔm, jɔl a cïn Anyaŋ Kuur, tök, ku rou, ku diäk. Lon tï lɔ apiɛth. Ku ka rëër raan kɔc ënë kɔc aa nyïïr lɔ jɔt. Wä cak lec wä ka. Lɔŋ Juŋ Bor ca loor, Lɔŋ Juŋ Bor ka tɔ̈ ke muk security, Bor County Wrestling Association. Yïn raan dït paan Bor ba nyin Bor maar yïn le baba. Wek media wek ca muɔ̈th. Bɛ̈n cï we bɛ̈n, wek ca lec arëët. Nyïïr kuɔn ka nyïïr dï ka kuc bɔ̈. Nyïïr ka nyïïr dï abɔ̈. Na ye raan tɔ̈ në kïn wai rɔt piny, cï raan kurum bɛ̈n ciɛɛn. Wek kɔc dït jɔt cuɔr, cuɔr yic cuɔr bɛ̈n, nyïïr abɔ̈. Cuɔr yic, cak jɔl bɔ̈ ka dek ke tëdï wek gäm. Jɔl ke bï jäl. Wek kɔc yïk nhial. Wek kɔc yïk kur dhïc nïïm. Wek diäär piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Wek diäär ka nyïïr bɛ̈n amënë. Diäär ka nyïïr. Na bɔ̈ nyïïr adiäär aciɛɛn. Kɔɔr rɛ̈ɛ̈r në ke. Anɔŋ raan ku pïïr ka nyïïr. Anɔŋ raan ku pïïr nyan piɛth ka nyïïr. Nyan piɛth dïïr. Nyan piɛth piɛth. Akɔɔr ku pïïr. Ku pïïr. Rany, rany, rega bolo. Ke ka nyïïr atɔ̈ maŋö ke jë. Nyïïr ka nyïïr diɛ̈. Ake ka cï yet. You're around. Wa cak bɛ̈ɛ̈i tɔ̈ nyïïr thïn. Ka nyïïr ka cï bɛ̈n ënɔ. Kɔc kï yeŋö. What are you doing inside? Move away, motherfucker. Move it out. Jal ŋuany. Anyïr ka diäär ka ɣɛn bɔ̈ rɔm. I'm fine, bro. Oya, bro. Hey. Cɔl Alɛi, nyan thiin ke cɔl Alɛi Luɛth. Alɛi. Yïn aye lum apiɛth. Acuk cuɔr nyin, acuk cuɔr nyin ba. Acuk cuɔr nyin. Acuk cuɔr nyin, bro. Aliu. Kan muɔr gɔl. Kan muɔr gɔl. Ini rumbe. Mathiëny jam wɔ yen. Mathiëny jam wɔ yen atɔ̈ 48. 48. Aŋuɔ̈t arac bɛ̈n amec arëët. Anyïr ka jɔ bɛ̈n thïn. Imagine that. Anyïr ka jɔ bɛ̈n thïn. Aya luel, ë? Tɔ̈ mari tɛ̈n, lakin luɔi live share, bro. Nyannuɔt wun cï puɔ̈l. Nyannuɔt kɔ̈k wun cï puɔ̈l. Ya video. Video lo ka ete wek wek. Wek ba dɔ̈ wek. Don't worry. Okay. Cï nyïïr lɔ thok. Cï nyïïr lɔ thok. Cï live bɛ rɔt. Jɔ cï rɔt kaman. jam bï la paan ë cök. Atɔ̈ live, atɔ̈ live. Aywa, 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 wek cïn maŋ nyïïr Kanyï tök, 23. Akor, akor, ke kackä. Abɛ̈n guɔ̈p piny, abɛ̈n guɔ̈p piny. Tök, ku rou, ku diäk. Aywa. Nyïïr Kanyï diäk tök, ku abuk cɔl wala mɛ̈thken. Anɔŋ nyïïr Kolnyaŋ, ku anɔŋ nyïïr ke Makuac, ke kɔ̈k abï jäl bɛ̈n ke kuany ke cök. Ku bï a nyïïr ke Baidït atɔ̈ ke cök. Ku jäl a jäl le abɛ̈n ke kuany cök kɔ̈kkë. Ku bï jäl thök, bäk bɛ̈n nyïïr. Wek media wek cuk wek leec, nɔŋ Majodit, nɔŋ Pesa Mingi, nɔŋ Makun Atɔŋ, nɔŋ Kuc Media, nɔŋ Ajaŋ Deŋ Cäŋ Media. Thank you so much for coming. Kɔc Ajagol. Adac bɛ̈n. Apana dït bɛ̈n ya dɛ̈t bï ka wën, bï ka wën, adac bɛ̈n. Aga wën ya bɛ̈n alë na wën. Anyïr Kolnyaŋ ka cï bɛ̈n, nyïr Kolnyaŋ ka cï bɛ̈n. Bɛ̈ny nyïr Kolnyaŋ ka bɔ̈. Nyïr Kolnyaŋ ka cï bɛ̈n. Kolnyaŋ ka cï bɛ̈n. Kolnyaŋ, Makuac, Baidut, Sukar Jale. Ke ka bɔ̈. Aba ja nyïr Anyidi ka ke tïŋ. Nyïr Abar. Nyïr Apiɛth. Nyïr Acai. Nyïr Anɔm Jale. Nyïr Apiɛth. Anɔm Jale cɔɔr. Ë ke lɔ duk de. Rau duk cï jäl gup nyïr ë ke lɔ duk de. Ku nyïr baai ë ke lɔ baai. Bï jël kacë. Nyïr baai ë ke wut tiɛɛl ë ke lɔ baai, wala kuɔc baai. Na yïn nyïr baai wa kɔ̈u baai, ë cäär ë gup nyïr. Na kacë wa kɔ̈u baai, ka wën nyïr ke ke lɔ baai në dun. Acï gup gup ke bɛ̈n raan, wa cï ke lɔ ke lɔ wa ke. Ya ke lɔ wa ke bɛ̈n. Kiir Mayar. Abat. Aywa, computer, computer, computer. Computer. Aŋo, lep computer cök. Ama wun ka cï bɛ̈n. Ma wun ka cï bɛ̈n. Panan pale. Nyïr Kolnyaŋ ka bɔ̈. Anyïr Anyidi ka tek, anyïr ka bɛ̈n next, anyïr ka Kolnyaŋ. Take your time, back and watch them action. Reporting from Bor Town. Yar men. Thank you. ba dɔc lɔ. Shukran, shukran, shukran. Thank you so much. Awala tin na ke tok kuro kudiak. Anyida wïc Awɔŋ, wɔ yï cieŋ double arëët. Wɔ cï tïŋ bä lɛ̈k wek kädï mïrɛn yic. Raan cä ajuɛɛr jël wek ëbën. Bär ciël, bär ciël. Bär ke kɔ̈u, bär ke nïm. Aja tuɔɔny tɔ̈ dïn. Adi ye. Aywa. Aywa. Awo bai. Awo bai. Ë dït piɔ̈u yïn yïn Kolnyaŋ Kuëër. Aku tënë piɔ̈u yïn nyan Kolnyaŋ Kuëër yïn anyï dït kënë. Piɔ̈u anyï. Kën kë bɛ̈n ka cï ma ya. Woi tɔ̈ kamera nyin, woi lɔ bï wɔ kuɔny. Woi, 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 woi. Woi tɔ̈ kamera nyin, woi lɔ bäk piny. Ku kɔc wïc bɛ̈n ke loor. Ha? Kɔc wïc ke loor ke. A wɛ̈tkë, wɛ̈tkë wek juëc ŋaric, wek cï dhil rɔt bɛ̈n. A wɛ̈tkë, wek läŋ ke kënë, raan cɔl ëbɛ̈n la ca kɔɔr ke jɔl dor bac. Wɛ̈tkë, Nhialic guɔ. Diamonds kaka. Diamonds on it again. White Diamonds. White Diamonds. White Diamonds kaka. Diamonds at it again. Diamonds. cɔl Diamond. Kek ka ke däŋ. MK. Ha? Ku party? Apana. Atɔ̈ kuɔ counter. Kuɔ counter. Jam. Jam. Nyïïr bï kɔn wan ë nyuɔɔth, nyïïr bï kɔc bɛ̈n. Ka daai de. Honorable, yïn. Cɔl Pesa Mingi. CEO Pesa Mingi, Pesa E comedian. He's around, he has attended the thing. Pan en bɛ̈n abɛ̈n. Raan tɔ̈ tɛ̈n en ke, pan en ke bir, tɔ̈ Jalle Payam. Ke Mabior Gabriel. Welcome, my brother. Ke Payam ŋa? Makuac Payam. Ka Diamond. Ka Diamond Makuac. Ka ka cuɛr. Alu throw down in English. Ka. Ya luel la pan piŋ, piŋ ya. Asuda, Asuda, Asuda. Achola, achola. Aluel an, mɛnh abï wo ŋic an, bï ke cɔl music. Në dïŋ në tuany nɔm paan Madina, aluel aka kuɔi në lɛny. Yïn a pan Bol yï guëër. Bol bën. Ku diɛn ka jɔ diɛn. Yïn ku a nyïïr wöör. Anyïïr ë röm ë ke döör awär. Ë röm ë lec. Kamera ka. Cɔɔr cien. Akuma le Junub taru pɔɔdi, taridi ba gani owulani, la wel ti yo sa, le taru, taru. Awo kan kuɛmni. Awun na can kën Kuɔl Manyaŋ Juuk, am rëër kɔ̈u. Ku jɔl a Kiir Mayar Athiëëŋ, Deŋ Mith. Bara, bara, nɔŋ miɔ̈c kɔn bɛ̈n, Deŋ Mith gam ënë. Wun bï wo jɔŋ leec. Wun bï wo jɔŋ leec. Ku ya mo, ku ka ni guëëre. Ku jɔ, ka wan ni jɔ. Ba ku ŋa ba jam ënë. Ba ku ŋa ba jam ënë. Ë kë piɛth arëët. Ku ŋa ya yen miɔɔr mac de. Tɔ̈ wunde. Miɔɔr gam. Shukran. Tɔ̈ wun Nhialic nyin. Miɔɔr mac de gam panan. Wok maŋ rɔt tök ku rɔt ku diäk. Ke bï rin pan ye këde tɔ̈ wun, ai, makar puɔ̈r ë duɔ̈n duan. Acie kɔn tɔ̈ Madina yeke. Shukran du baba. Ë nhiath tueŋ, ë cï luel kɔ̈k pïïr bäny BCYA kɔc kerou. Ë BR, ku jɔl a BR. BR acï pär në bï jam, bï mol abac. Kɔc BR bɛ̈n, na pën keek, ka cï ke cï pär anyï bï ke yur campaign yic. So abï ke lor adë bï bɛ̈n bï muɔ̈th, ku bï jäl, ku bï kɔc jäl lɔ. Ë mal nyin abac baba dɔc bɛ̈n. Ë Malana Mayen, ë campaign manager. Ë dït ëköölë, Malana Kuɔl Mayen. Ë dït akuma, ë mɛnhden Bor, jɔŋdït riääk. Bäny ke Nhialic kedhie, bäny ke paan Bor ëbɛ̈n, anɔŋ diäär, nyïïr, ke rɔt dhil wec amɔ̈th, raan cɔl Malana Mayen. Kën bɛ̈ɛ̈r ɛn ke ba cath. Anë dïn tueŋ wäär ë ca piŋ na lëkë yen, baai në mïth Bor ë kan piny. Ku na cï kan piny, ke ka cï rou kek aa kääc. Na raan cɔl Mayar Manyaŋ Akuɔɔk, kënë nɛɛpde, Jɔŋ Macar Gɔ̈k, atɔ̈ në kemic, kemic cɔl Bɛ̈ya. Raan rou, raan cɔl Ŋɔŋ Bɛ̈ɛ̈r, atɔ̈ në kemic, kemic cɔl Bra. Ke ɛn kääc lɔ̈ɔ̈ŋ, Marial Manyaŋ Akuɔɔk. Marial Manyaŋ ë jam ku lueel yen nyïïr ka nyïïr, yen adeke ɛn acï tɔ̈ wan week. Ɛn acï jäl, ɛn cï bɛ̈n pan Anuet. An cï rɔt bɛ̈n lueel, an cï bäny je ca bɛ̈n piɔ̈ɔ̈l ënë. Ku ɛn atɔ̈ wan week. Ë jam ku lueel yen, nya ë naŋ mänh, ɛn wään muɔ̈th dhuɔ̈n. Na ya wään muɔ̈th dhuɔ̈n, kɛn tɛ̈ ke wek support. Ë jam ku lueel wek ë yen 200 pound, ku wɛl ë kul awaak. Jɔŋ Macar Gɔ̈k ë mɛnh Anyidi, yen ka tɔ̈ ke ye nɛɛp. Marial Manyaŋ Akuɔɔk, ë mɛnh Baidït, yen ka kɔɔr bäny, ya ciël pɔ̈k. A jam wek nyïïr ka nyïïr, ka tïc aba ke looi wan week, cuɛ̈rkë ɛn. Thank you. Again, a liny pïïr. Wɔ bï ke pan Bor bï acak muɔ̈ɔ̈th. Ë raan kääc ënë ë cɔl Cau Jɔŋ Wai. Ɛn tɔ̈ team ë cɔl Baya. Baya akën wek in full. Bï Baya ye lueel, ë Bor Inclusive Youth for Action. Yen ke kɛ̈ɛ̈c team cɔl Baya, ë lueel Baya ka bä mat ëbɛ̈n, cɔl tök ë cuɛ̈ɛ̈c ken, ë bä Bor, ë cuk bä Bor ë kääc ënë wä. Abï la thök jale. So, ë buk baai mat, ku ke bï wɔɔk, ku Marial Manyaŋ, ë lɔ cuɛi kïïr manë, ë campaign ë cï lɛɛr. So, na ye raan daai live, ka tɔ̈ GD Midir. Aluel ka ken ben ke baai luɔi. So, wek cak lec wedhie, ŋic wun wä jɔn ila. Thank you so much. Wä cïn maŋ team, tök, rou ku diäk. Ë team dɛn Bor, ka kɔr bäny Bor, kɔr mu, ke ke rou ya. Shukran duan duɔ̈k ke ca bɛ̈n, ku ca yede wën lec arëët. Aluel Amuɔl Akbor, Amuɔl Akbor, wäär ca yede cï piɔ̈ɔ̈ny, aluel wek nyïïr ka nyïïr, ë support ba tɔ̈ wan week. Këdiɛ̈ wäär cɔl looi, ë wɔ cɔl wääc maath an, dhuk paan aɣeer. Raan tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ë kööl cït kööl abuk dhek looi ku tök. Maath dhek anɔŋ week, ku ka daai wek ëmënë. Yakë maŋdï, bï ya lëu ëbɛ̈n. Aywa. Kë ka mɔ̈l agoor kënë. Kɔc kɔ̈k jɔl cɔɔl man thiinë. Ë former commissioner, Anyidi Dipaŋ, bï duɛ̈ɛ̈r thiin kööl bï lueel acï lueel në tɔ̈, na cï ŋɛc jäl, okay. All right, na cï jäl. Ke na cï jäl wek ke media, ke raan buk cɔɔl, ai special friend Anyidi, Madiŋ Mɔrakec, ku wɛ̈t thii kɔɔr bï lueel, maŋ kuɔ cïn Madiŋ, ë mɛ̈th Anyidi, ku Madiŋ Mɔrakec atuɔp cïn arëët lëk daai nyïïr Anyidi. Lulu ka tɔ̈ tuɔp cin. Anyidi weye. Tuɔp cin Nhialic. Guest of honor. Malual Gabriel Kon, ënë wazir dɔ̈ɔ̈r Jonglei State, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku yïn ca loor, we bäny ke parliament cï bɛ̈n, MPs, we luɔɔr keek, we maath keek, Anyidi. Bɛ̈ny General Jɔŋ Riäŋ Makɔl, bɛ̈ny yïn luɔɔr, ku yïn lɛɛc, kë cïn ɛn cɔk kääc tënë ëköölë. Ku yïn ë mony ë nyan Thukar Jale, tɛ̈dë yen ë cɔl yïn Tundu, bï jam paan wël nɔm. Yen acï puɔ̈u miɛt, ba bɛ̈n, ku ba kɔ̈ɔ̈c wenïïm ëköölë, ee këdït arëët, ku akï rɔt kɔn looi. So, kën kënë amiɛt ɛn piɔ̈u, acan, kë luɔi ke ëköölë, acie uniform yen ë lui lɔny. Ee baai yen ka riit piɔ̈u, baai ee kuur nɔm, baai ee thiai. Ku aca riit piɔ̈u ëköölë we nyïïr ke kɔc ɣer, nyïïr ke Kawajat. Mabruk alaikum. Kë yan ë lueel we cï baai riit piɔ̈u. Run wäär cï lɔ ke ŋuan, ke tïn kënë cï bɛ̈n tënë. Wɔ ke kääc wën ë General Jɔŋ Riääk, ku pïu yiic tënë, ku wɔ tɔ̈ television Junub Sudan. Ë tïn kënë, ë cï pïu ë cï jɔ̈ɔ̈r. So, apiɛth be kë cït kënë bï looi tënë, bï nyuɔ̈th baai, të wäär cäu pïu yiic, ë lɔɔk ka baai kënë, abï we wecin maŋ. Yen, tɛ̈ ya, kë cɔl pïïr mɛ̈th raan ayï nyuɔɔth, ku dhëŋ dïït tɛ̈ tïŋ ëköölë, akuec yeŋö ba lueel, adhil thuŋ kënë këduɔ̈n de yakë cɔl tim Anyidi, tim duɔ̈n abä nɔm arëët. So kënë nhial an ë cï cïïr ku ba jal lueel, aya bɔ̈ ke tai yeŋö ba looi, na nhial bei ku atïŋ, aa nyïïr cï röt kuen, nyïïr ke kɔc ɣer aa cï röt kuen. Ku ka dhëŋ arëët, akek piɛth arëët, an cï piɔ̈u miɛt. Dɛ lɛ ba lueel, en acï kɔc ke nïïm mat, ë kakë baai ayeke lueel. Ku paan kënë ë paan cï wɛɛr, ku akɔɔr Anyidi ëköölë, ë Bor cɔk kuut enɔm. Ku yen kek kɔɔrku, ku tïŋ baai ëtënë, bï kɔc bïk la bɛ̈n. Ë nyïïr piɛth kuɔn ka nhiɛɛr, nyïïr juëc kuɔn ka nhiɛɛr, acïn piath bï ke bï aa yök tënë, ku cï ke ber aa lɛɛr America, wala lɛɛr ke Uganda, we nyïïr, ku jɔl aa we kɔc ke nyïïr acäk dhil piŋ. Na ye mony Bor kɔɔr nyaak, ke ka wun bɛ̈n, can ayuk kɔɔr, be paan kënë, bï cieŋ, paan cɔl Bor, anɔŋ ka juëc cï ke kɔn aa looi, ku töŋ ka miɛt ɛn ke piɔ̈u, ë nɔŋ paan Anyidi, ku Paleŋ dïït Anyidi, ee kë cï Paleŋ kë cï looi Junub Sudan tënë. Thön dïït ke cï röt lony, ku ka nɔŋ kë cï looi, yï Jɔŋ Riääk, yï bɛ̈ny Majär Gai, ku jɔl aa kɔc ŋiɛc keek, nɔŋ kë cï looi paai tënë. Alë ba lueel na cie Paleŋ, ka lam Junub Sudan ë cï kääc nhial. Ku ka ya lueel, thun ɣɔn ke Paleŋ cï lɔ, alɔ nɛn looi, ajɔl aa thun, ke runë, ke ka cï lɔ nɛn ke döŋ. Ku yen në bɛ̈n ɛn, wɔ ke bɔ̈ wɔ cï gääu Juba. Wɔ jɔt röt wɔ cï gääu, an cath wän bɛ̈ny, Honorable Nhial Majak Nhial, yen ë raan tuŋ ë paan ë luɔi kueth thɔn tuŋ Anyidi nɔŋ kë cï looi baai tënë Honorable Mathɔi. An ë cath ya kënë mɛnhduɔn, Anyaŋ Gai Luɛɛth, Anyaŋ Gai Luɛɛth, ë raan töŋ baai rït piɔ̈u. Shukran, Anyaŋ. Yen kë cath wɔk, ee këdït wek thïn koor, ku ayuk lueel ee runë, ee run cï gɔlë, ee run kɔɔr wɔk ben kɔc dhuk baai, ben baai cieŋ. Ku yen ke kë bï wɔk nhiac Juba. Juba ku Bor aya tök. Acan ŋö bɛ̈ny Salva Kiir Mayardit ke raan töŋ cï döŋ, yen ee ŋär, kɔc ke ŋär SPLA. Kɔc ɣɔn ke dhïc tɔ̈ John Garang ke thïn, raan cï döŋ ee Salva Kiir Mayardit. Ku kë cï Kiir Mayardit kë cï looi pan Bor, bï Zolot, bï gɔl Malual Cät, Zolot ee lɔ Malual Cät. Kën kënë ee këdït arëët. Acan ɣɔn, ee ye ya thuɔɔu thaa thok ëbɛ̈n, ee ye thuɔɔu thaa thok ëbɛ̈n, aa wäär ke luel Salva Kiir Mayardit, të wäär gɔl tɔŋ rɔt thïn, yen ka ben yïk nhial baai, yen ka ben rɔt bɛ gɔl thïn, a Zolot ee bɛ̈n. So na cï Zolot cï bɛ̈n, ke Zolot acïn ë ben riɛth aa cal abac, akɔɔr bï naŋ të yuku lɛɛr, buku baai, buku cam, ku buku baai, buku peec, Bor yen ke kɔn ŋɔɔr. So aya luel ë tɔŋ ë yïk nhial baai, ee këda wɔ Bor. Ku acïn kë na cuk ta, ke yuku ta bɛ̈n, ayuku looi, ku ayuku lueel ë runë, ë paan kënë abï jɔt yic, ku aba gɔl ɛn, can anɔŋ mïthkuɔ nɔŋ ka piɛth looi ke man, cï man Anyaŋ Madiŋ, acäk tïŋ kë cï looi ë Matar tɛ̈n. Ë kënë ë baai ë rït piɔ̈u, na bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ë lɔ̈ŋ, ku luɔi këdië, ku ben nhial Majak bɛ̈ɛ̈r bɛ bɛ̈n, ku luɔi këde, ke paan kënë, ku ayuku lueel, wanyïdï, galkë, acan ë tiŋduɔ̈n apaar, luɔikï tiŋduɔ̈n bï ya määr apaar arëët, Bor tënë, bï cän kë tɔ̈ wenïïm. So yïk nhial baai, acuku gɔl wäär, anɔŋ group cuku gɔl, ku abï ya munazama, ee cɔl Dhuku Panda. Ku Dhuku Panda anɔŋ ë ke juëc arëët. Acie wɔ mïth ëbɛ̈n, mïth nɔŋ të lëu ke paan Bor, raan ŋiɛc ë Kuɔl Adak alueel le, ŋadë, pɛɛi keer ku le kɔc jalë. Na ye cï thiɛɛth cï bɛ̈n, ka yuk lueel paan ë Jɔŋlei, wɔ mat wɔ yiic, wɔ kɔc wäär ye ke cɔl Bor, wɔ mat wɔ yiic, ku buku panda, buku ɣau, acan yen, na kën ku mat, ke yen ka yen wɔ tiaam, ku yen ka yen kɔc kuɔ tɔ̈ ayï, yen ka yen kɔc kuɔ tɔ̈ Kakuma, yen ka yen kɔc kuɔ tɔ̈ Cirkat, na tïŋ Cirkat, kï riääk piɔ̈u. Acan wut cï ke looi tën aa wut mafrut bï bɛ̈n tën kënë. So, yen akɔɔr bï kɔc yecin dɔm, wek baai, buk wecin mat, ku wek riny cï bɛ̈n, wäär ë jal taak ku luɛl, na luɔi kë piɛth Bor tënë ëmën, ke jël yen, ya luel ɛn acï kok, acï bɛ̈n Bor, ɛn acï rɔt mar Bor. Ku aluel ku na lɔ ye wɔ lɔ Juba, ku na ka wɔ lɔ yök cääric, yïn abï muɔɔc piny riɛndu. Ku aluel ke gïl baai, yen ka bï kɔn aa tueŋ, ku yen ka yïku lueel wɔ kɔc ëbɛ̈n, baai agïl, ku ka lɔku ë runë, ku man cï wɔ ye gam ë runë, aya, acïn kë bï kɔc ë wɔ nïïm. Na cuk mat, ke kën kën abuk lëu, kë ban thök, ee miɛt piɔ̈u, kɔc can kɔc tënë, ku yen, jur cɔl Juëët ë dɔc ŋeeny arëët. So, miɛt can ë tïŋ, ë dhïŋ, ë jäl bɛ dït arëët, ku aluel kë liu kën ɛn aba gam, acan ago nyïïr bï ke riit piɔ̈ɔ̈th, acan ago nyïïr guɔ̈p, go kë cït kënë. Bï jäl bɛ looi köölë. So, a team ke rou, ke ka ba ke gam ë 2 million pound. Ë këdiu kënë aa ke gam. Kë rakër yïn Nhial baai, ku alɛ nyïïr ka Anyidi, ku jɔl a nyïïr ka Nhial cï bɛ̈n, nyïïr ka baai Bor, we nyïïr, we rër, ku acïn kë thuɛtkë, të cie we ta. Kë yen ë kaar kë bäk looi, ë ba munazama ba looi, ku bä wëu ayeke yiɛ̈n diäär ë run ë ye dɛ kɛ̈n kë piŋ. Munazama duɔ̈n luɔikë acie kën thiin ke tök, ku ye wëu ke wëu kur kɔc cin aba ke yöök. Maruthi atɔ̈ anɔm cin wëu, ku jɔl a kɔ̈k kɔ̈k kën week, ku kɔc bï we thiaak, ku luɔikë munazama kënë, yen ke kë rakër dɛ ba lueel, ku yïn ca leec, yïn General Jɔŋ Riɛk Makɔl. Jɔŋ Riɛk Makɔl, ayak tïŋ lë, lakin ë bɛ̈nydït arëët. Kë cï looi, wën ye lɔ dababa yic, yen ka an lueel nhial, Na cïn Anyidi, ee cïn Junub Sudan. Yen ke ŋäär, yen Junub Sudan, ku ke bɛ̈n baai, ku baai bï luɔi, ku ke bɛ̈n Warap Boric, raan cït kënë, ee raan kɔc, ee raan kööldɛ. Yïn ca leec yïn bɛ̈ny Nasib. Shukran. We yuar mɛ̈ŋ weka. We nyïïr ka nyïïr cak pïïr në. Kan we cïn kɔc awël dak ba maŋ kënë. Tök ku rou ku diäk. Bɛ̈ny Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈r cu leec, Bɛ̈ny Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Akei. Ee nyïïr ka nyïïr dek yen 2 million. We nyïïr ka nyïïr dek MC Rai diäk yïn abac. MC Rai diäk yïn abac alë. Ku rɔt naŋ Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈r. Raan bï bɛ̈n ënë, ee Honorable Awuɔl Deŋ Awuɔl, Awuɔl bï lueel, ku ba rɔt jäl pär kɔc dït dhaman akɔ̈k bï jäl. Yes, sir. Honorable Lual Gabriel Kuol, State Minister of Peace Building, General John Riang Makol, Anyidi community leader. Honorable Nyang Majang Nyar, former mayor Baideng, ku bï a deputy mayor in Juba. Cuk loor ka tɔ̈ kën wɔ. Ku jɔl a kɔc ca ke bï kueer. Rin ke acï ke lueel wën an, ë cɔl Awuɔl Deŋ Awuɔl. Yen an, raandu. Ku lueel represent ë Duk County. Wek kɔc Anyidi wën cuk ke leec wɛ̈ɛ̈r cï riääk wɔ yök kɔc ke Duk County, wɔ ke kënë council, wɔ ke passport, wɔ mabruk kënë wek. Wek ëbɛ̈n, wek kɔc cï bɛ̈n, yak kɔc Anyidi, yak kɔc ke Bor County, wala yak kɔc ke Tuic, yak kɔc ke Duk, wek cak muɔ̈ɔ̈th, rin ke nyuur ë kɔc ɣer. Raan bä rɔt kuɛth ë Jɔŋ Riäk Makol, Gabriel Jɔk, ënë bä rɔt kuɛth nyïïr acï bɛ̈ɛ̈r arëët ku apath. Acï lueel ɛn nyïïr acï lëm, ka bɛ̈ny nyïïr tɔ̈ acï döŋ le ɣɔɔc. Akɔɔr bä ke yiɛ̈n wɔɔk. Anɔŋ kë thïn cï raan abɛ̈n ke ye gam bɛ̈ny. Dɛ̈ gäär bä lueel ku wek kɔc Anyidi. Ku wek kɔc Anyidi wek aa ye host community. Host community, anɔŋ kɔc kuɛth cï lɔ guɔl yäär, acï bï dök ëbɛ̈n, abï naŋ kɔc cï döŋ aliap. Kɔc kuɛth tɔ̈ Central Equatoria acï bï dök ëbɛ̈n. Kɔc cï bɛ̈n pan Bor ëköölë, keek abï naŋ kɔc Anyidi, na le kɔc kueen ë thaa dɛ̈ŋ, ke kɔc juëc ke bɛ̈n Anyidi ke diëëu abï aa kɔc kuec. Aya lueel, ku lueel yïn Jɔŋ Riäk Makol wɛ̈ɛ̈n cï Malual Caat acä yiɛ̈n akuma. Cï jäl bɔ̈ kɔ̈u në këtënë. Lɔ jäŋ John Marɛɛŋ bɛ̈n yiɛ̈n ɣok, ku ye kɔc ke Duk buk bɛ looi buk lɔ. Na ye nhiaar wok cï, na Anyidi abï naŋ constituency de yetök. Ku bï lëu kɔc cï nyin jääu kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë week. Ku bä lueel, ku ye kɔc cï Jɔŋlei, wël cï Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈r ke lueel ayic. Akɔɔr bï kɔc bɛ̈n baai. Ku na bï kɔc lɔ baai, ku bï baai ɣap, aye lueel dhöŋ Jiëëŋ athɔn, na cï rɔt lony yïn col, panɛn akɔɔr dhöŋ ye tïŋ thok yï thok. Aya lueel na cï yuuth tënë, ke raan ëbɛ̈n alɔ pan ë Jiëëŋ, pan Anyidi abï ɣap, Makuac abï ɣap, Baidït abï ɣap, Kolnyaŋ ɣap, Tuic aɣap, ku jɔl a Duk aɣap, na nɔŋ kë wek jur, ke yen abï jäl, abï wek jäl raan. Cath kënë ɛn, ku bɔ̈ ku bï ke Sokona, na cath thon Makai Johnson Mayat, yen abï rɔt jɔt abï we muɔ̈th. Ku cath thon Galuak Majaŋ Galuak, yen abï rɔt jɔt abï we muɔ̈th. Acï thaar bï wazir ke be kueen baden, because wazir en abï bɛ̈n ëmɛn ë pïc wën nɔm, ke cï ke gɔ̈ɔ̈r ya marat ëna riɛɛr atïŋ bɛ̈n. Lueel wën yïn ë bɛ̈ny wën, ɛn ë ke MP cï bɛ̈n 100 MP tɔ̈ baraman ë wek, ba wo bï röt tïŋ ëkööl lueel an, wo lɔny, buk kën wek. Yen acïn kë dït ba yiɛ̈n wek. Alɛ̈th tɔ̈ kënë week, abäk waak $100. So abï bɛ̈nydun abï yen nɔŋ ɛn, wek cä ke leec, thank you. Awɔ cïn maŋ bɛ̈ny, Honorable Wol. Tök ku rou ku diäk. Purtha döŋ ka cɔl nyin ka bɛ̈n. Ku ka cä lë bɛ cɔɔl, kul nyïïr, aba ja yen our chief MC. Bï köl ayɔm geu. Ë cï duɔ̈n akut man nyïïr ba cï lɔ bɛ̈ny yic, na cäk bɛ lëu ëkë. Wek cä ke bɛ muɔ̈th, and a good evening to all of you. Raan ba cɔɔl at the moment, a patron of the day, a son of the soil, ë mɛn Anyidi, ku our engineer at the same time. That is our elder brother, Don Deng Ayom, ba cɔɔl. Ku baai bï muɔ̈ɔ̈th, ku bï lëu wɔɔk ya tën ajuɛɛr ë kunë. Don Deng, you're welcome. Ee yen MC ca leec arëët, our guest of the honor today, our honorable minister, Malual Gabriel Kuol, our chairman of Anyidi community, General John Riak, the other invited guests and friends of Anyidi. Kë ba lueel, yen kë tueŋ, aa nyïïr ke Anyidi, ka bä ke leec. Kë yan ke leec, ee kë cïn kek a invited today, ku lueel bä bɛ̈n ke yïn our patron of the day. Patron anɔŋ a meaning, tɔŋ kɔ̈k aa ciëër, kɛn ye mɛnh ë paanë, rin cä cak piŋ dhia, an ee cɔl Dɔr Deŋ Ayɔɔm, an cï piɔ̈u miɛt, wek nyïïr ke Anyidi. Ku kënë, alë ban we leec arëët, ajuɛɛrduɔn, ee ye beautiful, acï baai nhiaar, gɔ̈th cï piny nɔm acï tïŋ. Anyidi ë lony dhöl, nyïïr ke Anyidi nuɔɔmden acï nyuɔ̈th baai. So, ku wɔ ye mïth Bor, wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët, ku jam ɛn paanduɔn. Yen aŋic important ë dhaman, ku dhaman acä wïc agɔ̈ɔ̈u, can wɔ cï dɔc bɛ̈n ënë. Kë kaar ba lueel kën, anɔŋ raan ë jam, if you want to educate the nation, ke yïn piööc mɛnh nya, ca kë uniform ke nyïïr ke Anyidi, ca ke values, values ke Anyidi, values anɔŋ cieŋ, anɔŋ cieŋ nhiëër, cieŋ luɔi. So wek nyïïr ke Anyidi, ca kë your uniform, ca kë ye reflecting values ke paan. Dɛ̈t bä lueel akër, yen uniform alui promoted, ku apiɛth bï nɔŋ standard. Can kë cï bɛ̈n ëmënë piny nɔm, këriëëc ëbɛ̈n ë ya save digital. Kɔc aa ya saving the cultures, agut cï songs, aake ya save on digital, ku ayeke tääu on YouTube. Aka yen ke daai for the future generation. So, wek paan Anyidi, ajuɛɛrduɔn apiɛth, ku yen uniform tɔ̈ paan Kawaja, tɔ̈ yith, cak ye cin yen we nyïï, ka yak lony dhöl, ke nyïïr ke Anyidi, abï ke ya nyïï ye cinden, nyïïr ke Kawajat, piɛn piɛth keek. Kë kaar ba lueel akër, luɔikï unity paanda, luɔikï promoted. Wɔ host nation, ku nyïïrkuɔ, anyï cieŋ bɛ̈ikeni, ku awïcku buk ke extended bï paan ë Junub Thudan ëbɛ̈n, bï la bɛ̈i, bï bɛ̈i Madiŋ, agoku nyiɛc cieŋ wɔ keek. So yen time diɛ̈ acä bï waste, ɣɔn at cï nyïïr yen ɛn, I'm our special guest of honor, chief guest, aba invited, Honorable Gabriel Kuol, Malual Kuol, please. Thank you. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan dït ka ka Nhialic aca muɔ̈ɔ̈th. General John Riak, patron of the day, our honorable MPs ëbɛ̈n, ku jɔl a community de Bor County, in particular community Anyidi aca muɔ̈ɔ̈th. Salam alaikum. Ë raan kääc wɔ nïm tënë an, ë cɔl Malual Gabriel Kuol, an ke wudhir dɔ̈ɔ̈r Jonglei State. Kë tueŋ amiɛt piɔ̈u, nɔŋ nyïïr ke Kawajat, cïn bï ke an invited. Aya guest of honor, this is very important occasion ëköölë. We märkë, we cä ka muɔ̈ɔ̈th, ku acï piɔ̈u miɛt arëët. Të cï wek nyïïr muɔ̈k thïn ënë, na can piɔ̈u miɛt, nyïïr acïn gup kërin. An cï daai, an cï piɔ̈u miɛt arëët. We salatin kua, we cak amuɔ̈th ya. Ë lon cak looi, acän bï kɔc rɛ̈k ajuɛɛr thïn kënë köölë. We shabab, we cak amuɔ̈th ya. Acän cak nyïïr akɛckun cak supported. Bï dhil nɛŋ this very important day në panda. Bï muhim në piny nɔm. Ëmɛn nya. Ëmɛn nya en ke kɔc dhiëëth. Bï kɔc jɔl la ya kɔc. Bï kɔc jɔl en ke luɔi baai. So, wën nyïïr wën cï bɛ̈n ëtënë, wën cï këpiɛth arëët acak looi, acän cak culture acak bɛ nyuɔɔth. Ku wek cak tïŋ wën wek këde thoŋ Jiëëŋ. Anɔŋ kë cï rɔt gɔl ënïn kë yic, na cï raan ku cï lɔ thukul ku le dhuk baai, ke le cï nɔm määr thoŋ Jiëëŋ, acie bɛ jam thoŋ Jiëëŋ. So acak nyuɔ̈th wok rat yen, tueec acie kɔc tɔ̈ mär nïïm culture den. Ku culture da ke wo ye Jiëëŋ acï puɔth bï nïïm määr yen. Because raan ëbɛ̈n anɔŋ culture de, ku Jiëëŋ kawaja anɔŋ culture de. Ku acie buk mɛn cultures kɔ̈k yic, ee buk culture de buk ya maintain, ke wo ye kɔc de Jonglei State. So kënë amiɛt an piɔ̈u nɔŋ nyïïr kan ëdï. Kë can ya jam ka röt wël rëëc, aya dhil ë piny ke cuɔl, ku kaar ba daai riŋ wën ë zaman. Nɛn ba thɔ̈n wek, ë kë cɔl girl child education, acän bï nyïïr bïk lɔ thukul yic. Ënɛn den cï fanan Pancol Deŋ Ajäŋ, cï kën wään. Aluel cï nɛn wun thiëëk nyïïr form 4, acie bɛ thiëëk nyïïr awun below form 4. So kënë acän buk nyïïr kɔ̈k buk ke cɔl apic akɔ̈k buk nyïïr ke lɔ thukul yic buk thiëëk. Mɛn ya en ke kɔn yöö luɔi mec mɛn moc. So wek kɔc dït kua, ke buk nyïïr buk ke piööc, bï paan abï nɛn nyïïr bï piööc. Acie lon bï nya looi Junub Sudan ëtök, yen lon ye kɔɔr. Apiɛth buk nɛn nyïïr kuan wɔ represented outside. Ëmɛn ɛn Junub Sudan ë member of the UN. Na yök member of the UN, wo bï nɛn kɔc buk ke tuɔɔc UN, bï lɔ UN, gɔl jiëc, ale guɔt muɔthinin. So kënë apiɛth bï mïth bïk lɔ thukul yic. Wään thɛɛr yen en baai cï luel paan kënë athär, General Lac juëc ake bɔ̈ paan de Palek. Kuɛ̈i yic, cïn raan bï jai. Ku kënë alë ba luel mabruk alööm, acïn kë baai cï ke bɛ̈ɛ̈i piny. Tɔŋ cï döŋ ëmɛn ë tɔŋ galam. Ke galam en ka cam. Apiɛth, buk mïth buk ke cɔɔl kɛ̈t, buk wo bɛ luɔi. Ke we host community ya mit piɔ̈u nɔŋ wek. Acïn raan cak til raan cï bɛ̈n nɔŋ wek cï bɛ̈n til baar ë kɔc ë Juba. Raan ëbɛ̈n cï wek guɛɛr arɛ̈ɛ̈r ë dɔ̈ɔ̈r. Ku kënë alɛɛc an wek, bäk muɔ̈ɔ̈th kënë ciɛɛŋ kënë. Acïn paan rɔt yïk cïn ë kɔc. Ku acïn paan rɔt yïk ke wun tök ye rɛ̈ɛ̈r thïn. City cï mɛn tɔ̈ wok Bor Town, apiɛth buk cieŋ cieŋdan cieŋ wok, kë cïn ë tiɛɛl, ku buk röt luɔ̈i, ke wok mïth ke Junub Sudan. Ënɛn dɛ̈ŋ kar ban kɔc jɔ̈ɔ̈ny, wek nyïïr thii cï bɛ̈n ë köölë, wek wɛ̈ɛ̈r amath cïn cï bɛ̈n. Ɛn ë ongoing hate speech cï rɔt gɔl ë media yic. Kë cï rɔt gɔl ë media yic, wek märkï acakë lëu bäk aŋic, but wok kɔc ë piööcë ayuk woi, woi daai keek. Kë cï rɔt gɔl ë bï kɔc rɔt ya laat ë media yen kë cï thöl. Acï bɛ ya kënë kɔc ka ɣer ke pɛ̈i. Ënë wël cï nyïïr ke ya lueel ë media yen yïn kë yic, aa wël tuc arëët. Ka na jɔ tïŋ en nyan kënë akënë thiaak, ke röör ë ke laat ë media yic. Ee kɔc yïn riɛc ë guɔ̈p ku cɔny apiath yïn kaar ye raan, aye lueel nyan ku jal aye la bä la laat nhiäk. Ke wek nyïïr akɛ̈ɛ̈c keek, ku wek wɛ̈ɛ̈r amath keek, wek liɛm keek. Pälku lɛ̈ɛ̈r ë röt ë media yic. Ku kënë ariääk thuk, ariääk thuk ë lɔŋ wook. Anɔŋ wɛ̈t cï Atɛ̈ny Wɛ̈ɛ̈k acï bɛ lueel wään. Cï bɛ lueel wek Buɔɔr wään ye wo luɔc wek ke wɛ̈t cïn ë cï wo wëlkun ë piŋ. Ku mɛn cï wo wëlkun ya piŋ ë bäk yiën ë. So kënë akɔɔr buk caar yic ke wo kɔc mukthulin. Ku yok kɔc ke Jonglei. Ka ye wudhir dɔ̈ɔ̈r, abï jam në biäk de dɔ̈ɔ̈r ya. Ka juëc acuk ke looi në biäk de dɔ̈ɔ̈r, në kɛm kua wo pɛc, ku në kɛm kua wɛ̈t amäth kua, ke kɔc wo nɔ̈k, kɔc ke Pibor Administrative Area. Wek ke wek kɔc ka nyic wek tɔ̈ wun dunyë në keek. Ku macakël wɔ lɔ̈ny, ë we lɔ̈ny, ë kɔn gɔl week, ku jɔ wɔ lɔ dëër wɔ kɔc tɔ̈ ciëën. Ee kënë acïn kë kuny tɔŋ wook. Acie wook kɔc la deer, aa wook ayek abɛ̈n deer raan kuan rëër wook ke thïn. Cïmɛn wään ë kɔc duk, kɔc nɔ̈k, kɔc ke thok ke wan. Ee very sad news. But acïn kë bï luɔi yen, na yïn tɔ̈ löŋ tueŋ, yïn raan, yïn ke kɔc tɔ̈ bɔ̈, kɔc bɔ̈ cök, yïn ke ke piɔ̈ɔ̈c. Wën yen wo kɔc cï nïm lɔ tueŋ ke Murle, apiɛth buk wɛ̈t amäth kɔc Murle buk ke piɔ̈ɔ̈c ke ye cɔl ciɛɛŋ. Ku ɣac kek aa kuc kɔc ciɛɛŋ. Kek aa wärëŋ den gɔ̈t wään kï gat community Anyidi. Ai jam wo kɔn buk dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n lɔ Anyidi. Wärëŋ acï ɛn tuɔ̈k makam diɛi. Ka ya lueel wek kɔc ka Anyidi, dɔ̈ɔ̈r acï rëëcde, ku cɔk tɔŋ tɔ̈u kë tak kɔc, acïn të lui yen. Kɔc len diäär kɔɔr dɔ̈ɔ̈r abuk aya muɔ̈k woyiic, agut bï kɔc tɔ̈ röör bï wok bɛ mat wok në diäk de dɔ̈ɔ̈r. Kënë, yen kë kaar ba lɛ̈k week, ku maktam diɛ̈ lääu, wek diäär ku jɔl aa shabab. Yen ŋɔ̈ɔ̈r ku lueel, ee yic, Madiŋ ee journalist aŋic këriëëc bɛ̈n cök. Funding ye ke looi në biäk de UN, ayeke yiëk shabab ku diäär. Wek shabab, wek në project makam yic. Project ye cɔl Youth Leading Peace. Project kënë alɔ for 2 years. Ku abɛn we support. So na tääu ke we tɔ̈ ke we group, apiɛth bäk ya gɛ̈t ë maktab yic, ku ba we ya forward nɔm ŋɔɔr ë nadham ë cɔl CIDA. Ku bï we supported ka kun luɔi ke ka shabab. Ku cïn kë cït kënë alë bï munadham bɛ̈n, lë bï we kony. Ku we kën bɛ mam bäk wo bäk ke juaar. Ai ka ye ke looi. Në biäk Peace Canal, wäär rap acï ke tek Anyidi. Aka ba juɛɛr we nïïm. Project kënë, ë project ye cɔl RSRTF. RSTF, ë Resilience Reconciliation Trust Fund. Kuan ë part of stabilization. Ken ayïk prisons and courts, ku alui youth, alui ke engage, ku jɔl aa diäär ku salatin. Kɔc ke atɔ̈ under my office, ku wään tëëkë ta yen ɛn ka cä ta yen cä lɔ. Aca lueel cä raan ye diin ke car ye ta yen ye ka people yen ke lɔ. So lazim bï ke lueel ta yen bï cïn macakilat röt bɛ looi kuɛ̈rë. Bï shabab security bï provided on the road. So project kënë atɔ̈ ya, wek shabab, wek liam keek, bäk ya participating in this. Wɔ nɛŋ a British government ya nɛŋ another project, ye cɔl Peace Building Opportunity Fund. Is also targeting youth and women. So ka ka lɛ̈k ke we, ke we yïn Anyidi, and bäk ya very active. We tɔ̈ we duni, ku apiɛth bäk ya participating in peace building. Jɔl aa yen ë tɛ̈n man kuaya. At this juncture, acï bï bɛ jam arëët, ani piɔ̈u miɛt, can tɛ̈ ya guest of honor today, event bita nyïïr Kawajat. Nyïïr Kawajat, promise yen ba looi, ke promise bï lɔ until Tuesday, e promise ba lëu by Monday. So pledge yen ba looi, e cä ka ye 1 million something. With this, I beg to stop here and thank you so much. We appreciate. Maŋ kuɔc in bɛ̈ny, maŋ kuɔc in acan abɔ̈ naŋ meeting. Aywa. Son of the soil, Engineer Dor Deng Ayɔm, ee lueel nyïïr ka Anyidi wek cä ke muɔ̈ɔ̈th 500,000. Ee kë mäth ɛn week, ku more is to come. Aywa. Raan ba cɔɔl man ee bï cï Anyidi. David Aceng Mac, can buy, ku jal muɔ̈ɔ̈th lɔ̈ŋ, ku jal piɛth kɔ̈k wɛ̈ɛ̈r piɛlic. Okay. Kë riëëu ku muɔɔm, ka yen bɛ̈ny yen muk akut nɔm. Kɔc ke cɔɔl kedhie, bɛ̈ny community. Ku jɔl aa idara de community ëbɛ̈n. Kɔc ke kööl ca thiëkic, nyïïr ke Kawajat. Ee thiɛɛr ye köölë, Malec, malec, dï cï luɔi close kën word of prayer, but anɔŋ ka diäŋ cï kaman ke bɛ̈i nhial. Ka bï gäm nyïïr ka Anyidi. Gifts kï ke ka kɔɔr wɔ ke bɛ̈ny kï nyïïr ka Anyidi. Bïk bɛ̈n tënë tueŋ, ya lɔŋ anɔŋ raan nɔŋ këden cï bɛ̈ny nhial ku bï luɔi hand over. Bɛ̈ny kï nyïïr ka Anyidi, please come forward. Bɛ̈ny kï nyïïr ka Anyidi. You come forward, bäk tueŋ tënë. Okay. Okay. Yen bï rɔt looi. Yen pïïr. Yïk lɔ ke we pïïr röt ë cä rɛ̈n cï bï gääu aya. Aca kaŋ ke diäk lueel ke ka. Yen ayak ready. Ke we. Eye. Ca lueel nia, riëëu në ŋɛɛr nyinde yic, wek kɔc ke cɔɔl kedhie, Nhialic kenë week. Kɔc cï kööl ke tekic, nyïïr ke kueer, Nhialic kenë week. Yen Baibul bï kueen, atɔ̈ në buŋ de Romai, Romai 15. Romai 15, ku në 10 aba yöök cök 5 aya. Ë jam lë, Nhialic de liɛɛt ë piɔ̈u, ku duɔ̈t ë piɔ̈u, abï ya thiöŋ piɔ̈ɔ̈th në röt në Yecu Kërtho. Bäk Nhialic ya nhom në tök, në thoŋ tök. Nhialic Wun de Yecu Kërtho, yen yakë röt loor cï man cï Kërtho ya loor ya. Ku në dɛc ke lɔ, ku në dɛc ke lɔ de buŋ de Epetho, buŋ de Epetho wek 4, ku në 10 aba yöök në cök 3, ë jam lë, yakë them, bäk mɛn de Jɔŋdït ya muk në duɔ̈t ë piɔ̈u ë dɔ̈ɔ̈r. Wuɔ̈p tök atɔ̈, ku Jɔŋdït tök, ë man ë cïn we cɔɔl në ŋäth tök, në cɔ̈t dït wën. Bɛ̈nydït tök, gäm tök, baptith tök. Nhialic tök, ku Wun ë kɔc kedhie, thiëëc arëny pïïr. Në ke bɔ̈ cuk ke kueen ke kerou, ee ke cɔc mɛt, yen ka cïn jam thïn. Mɛn ben ŋɛɛ, ŋɛɛ aa thiëëk yic në yen, jɔl a mɛn ye wɔ tɔ̈ në Jɔŋdït tök yic, mɛn ye wɔ tök looi, mɛn ye wɔ röt riëëu, mɛn ye wɔ cieŋ. Ke cɔc mɛt, cie raan cɔl Akɔ̈lda cïn jam man adäŋ yen. Mɛt yen ke cieŋ, ku yen ke pïïr. Ke cɔc mɛt, yen ke kɔc tɔ̈ bɔ̈ në tök, yen ke kɔc anhiaar röt, yen ka yen kɔc luui, yen ka yen kɔc pïïr. Yen ke cɔl mɛ̈th, athiekic në raan juëc arëët. Na mär ke wën raan ka cäŋkë, ke dɔ̈ɔ̈r atɔ̈, ku wo nyic pïïr. Yen laar ke ke cɔl mɛ̈th, ba wo cïn ya mat. Anɛn ka looi keek cï man de ye köölë, ku we mat wecin. Ku kënë acä nyuɔɔth, yen ke cï wek nyïïr thii kor, nyïïr rɔt ë wecök, ku nyïïr cï ke thiaak, ku jɔl aa wek nyïïr tɔ̈ ke we cï dhuɛɛny. Ë mɛ̈t yen ke cï we wecin mat, ku dhiëëu bä ya. Ku yen ke cïn mɛ̈t kuɔ̈n yen ke cï ke kɔ̈ɔ̈c kenë week, akek aa ke rɛ̈ɛ̈r tënë kë. Ku yen ke cïn kɔc dïïr kuɔ̈n ku röt thii, ku wät amɛ̈thkuɔ̈n, yen ke cï ke kɔ̈ɔ̈c tënë. Ye laar ke cɔl mɛ̈th, laar kë bï ku Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Ɣɛn kën guɔ lɔ̈ŋ, ke ka ye miɔ̈c ë bï ke gam, ke ka bï ke gam, ku buk jal lɔ̈ŋ. Ka cie miɔ̈c raan ëbɛ̈n, na cï miɔ̈c ke kɔc ke ye köölë, muk ke wɛ̈ɛ̈r nɔm, na cï ke gam, ke wɔ jɔ lɔ̈ŋ, ku na bï cök bɛ̈ɛ̈r, ke ka ka bï ke jal lɔ gam alë. Thank you. Aye, shukran ba. Aywa, kë bï rɔt looi kë, nyïïr ka Anyidi abën gift ken abï bɛ̈ɛ̈r arëët. Ka ke nyïïr ka Anyidi bɛ̈n, ku nɔŋ raan cï miɔ̈c ke bï jɔl lɔ gɔl wär kɔp lɔ yen ë piny muktam de. We nyïïr miɔ̈c bɛ̈i ke nɔŋ Makuac, ku nyïïr kɔɔr bï naŋ nyïïr miɔ̈c nyïïr ka Anyidi bɛ̈n. Na cï bɛ̈n man thiinë, bɛ̈n nyïïr ka Anyidi bär lum gift buku, bä ke döt ku jɔ gam ke, ku buk ka jäl. Gift ku nyïïr ka Anyidi abä jɔl lɔ gam, wëny kɔ̈k ke cak cɔɔl, ku wën ë ken abä jɔl lɔ ken ke muktam de. Elizabeth. Rakan. Bä nyïïr Makuac. Nya, Ajak Paul bär, bɛ̈ny bär. Ajak Paul. Nyïïr miɔ̈c cï bɛ̈n gift cï liu. Acïn gift nyan Anyidi kaar. Wëny bï wok kɔ̈k kuɔl wok ŋɛ̈ɛ̈c thïn. Bä lɔ̈ŋ gift kuɔn ke. Ya nɔŋ gift bï gam, ke bä bï gam. Ee cï nyïïr bï kɔc Ajak Paul. Bä. Nyïïr bä lek go. Na cï bɛ̈n tëë miɔ̈c ke gift. Go kɔc miɔ̈c am rɔt tääu kaaŋ jal. Ak cal mäth ya. Aa nyïïr ke Makuac Diamond, kek aa miɔ̈c nyïïr ka Anyidi gift. Ee bɛ̈ny nyïïr Makuac, yen ke bɛ̈ny nyïïr Palek miɔ̈c gift. Aa nɛɛp nyïïr ka Anyidi miɔ̈c gift ya. Nɛɛp nyïïr ke Makuac. Shukran, dor wɔ cuk lec, mɛ̈k wɔ cïn kek tök ku rou ku diäk. Thank you so much. Yen ke nyuɔ̈th ciɛɛŋ kënë wɔ cuk lec arëët. Yïn Kolnyaŋ abɔ̈ adë, kan ë kut, aye kan bï kɔc lɔ̈m, aye kuur nïïm. Aye kuur kut ke guɔ bïk la tɔ̈u, anɔŋ ɣön piɛth. Aywa. Aa nyïïr ke lat pïu yiic, yïn Kolnyaŋ. Bisa ko buto sanda. Buto sanda. An ma run ke nyïïr ke bɛ̈ny pïu. Raan tueŋ ku cɔɔl tënë bï bɛ̈n, ë Jɔŋ Riääk. Rou, Nyar Majaŋ Nhial. Raan diäk. Atie. Atie. Yes, oh, Ona. Malual. Hey, go chin. Go chin. Bɛ̈ny röt thii ka Anyidi. Manya Col. Bɛ̈ny Macol, ade kɔc yök bï kuec bɛ̈n. Raan akër, ë Sultan, akeny ayï. Raan bï bï ka luk manë, ë Jɔŋ Riääk. Raan bï bï ka luk, ë guest of honor, Alual. Raan bï bï ka luk manë, ë Bishop Anyidi. Raan bï bï ka luk, Bishop Anyidi. Okay. Yan Majam Nhial. Raan bï bï ka luk, ë Bɛ̈ny Röt Many Acol. Raan bï bï ka luk, ë Bɛ̈ny Röt Anyidi. Sultan Akei Ko. Sultan Akei Ayuel. Ko. Wek kɔc këde luny. So raan tueŋ bï yen gift, our guest of honor, Honorable Malual. Raan rou, our patron of the day, Lord Bey. Raan number 3, our special guest, Madiŋ Ŋɔ̈r. Raan ŋuan, our special guest, ye raan, ye raan dam ke kaman cï bï rëër kek ɣɔn, Honorable Awuɔl Deŋ Awuɔl. Wow. Thank you, thank you, thank you, thank you. Cak bï jäl muk. Aywa, aywa, shukran. Nyïïr Anyidi abï mak ajin tuk. Abɔ jäl bɛ̈i, abɔ jäl bɛ̈i. Cï barok de jam thiek bɛ̈ny. Ani mar ɛn ayuna. Wec ni mar bɛ̈ny, bɛ̈ny wal ke nyïïr ke ŋadï ke päl le kɛn miɔɔc. Ku lɔŋ yada, ni jaba miɔɔc me baba. Correct. Ani mar bɛ̈ny wal. Yen. Wɔ bï la diu arëët ku lɔ̈ŋ lɛpku, bɛ̈ny ë piŋ lɔ̈ŋda. Aya leec ke cu yen la thiëëk dɔ̈ɔ̈r tään piɛc cï tɔn wɔɔk. Luɔi piɛth yen ca looi cïn ye kööl ë bɛ̈ny yen dɔ̈ɔ̈r cïn athiëëk yic nɔŋ nyïïr akɛckuɔ. Yen yï cɔl ku bɛ̈ny yen dɔ̈ɔ̈r ba thiëëc atɔ̈ kenë keek. Luɔi cï looi Bɛ̈nydït, acu tïŋ në wany yen në ye köölë. Jɔl aa kut cïn wɔ kuɔn nïïm Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Yïn cï jam aa juiir ëbɛ̈n, rɔt lëu ë ya këdu ke bɛ̈n nɔŋ yïn. Yen aca ye kööl ca bɛ̈ɛ̈i Nhialic da thiëëc ku dɔ̈ɔ̈r, ë nyïïr awutku, ku kë cï looi ë alanden cï nyuɔɔth. Yecu Kërtho ka leec wɔ yïn, ku yïn cɔl ku Bɛ̈nydït, ba tɔ̈ wën ë keek. Kɔc cï bɛ̈n an waac kedhie Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r cï ya ajuɛɛr ke bɛ̈ɛ̈i. Nɔŋ kɔc cï bɛ̈n baai tënë, kɔc cï bɛ̈n piny de Juba. Atɛ̈u kek në cin Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r në dhukden ciëën, na tɔ̈ në yïpiɔ̈u Bɛ̈nydït yïn bï ŋɛɛr ba dhuöör të bï yen thïn, kɔc bï caath ke cök baai tënë Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r ba ke ŋɔ̈ɔ̈n aa thiëëdu. Yen cɔl dɛ̈kda piny ku ka piɛth ke ye kööl Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, tɔ̈ ke kakuɔ na ajuɛɛr cï nyïïr akɛckuɔ cï looi. Yen thiëëc keek ku thiëëc wɔɔk ku thiëëc panda, yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Ka ye röt looi ke nuan wɔɔk kedhie Bɛ̈nydït, yïn ë cï jam raan ye bam ë tɔŋ abï liɛu week. Yen ke ka nuan wɔɔk ke Bɛ̈nydït atɛ̈u kek ŋic cïn bïn ke wɔɔk ya kony ë täŋ de keek ku jɔl a lon de keek. Yen yïn cu cɔɔl ku yïn cu thiëëc, cä wɔ cä dɛk piny wɔ cä thiäŋ aa thiëëcdu, ku den kööl bïn wɔ bɛ man yïn tënë ku yïn ku leec rin piɛth ku Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nhiɛɛr Nhialic, nɔn ë Jɔŋdït ë Jɔŋ, abï aa tɔ̈ kenë wɔ bï aa thiëëc. Amen. Amen. Nhialic kenë week.